Хәерле көн, хөрмәтле дуслар һәм коллегалар. Ниһаять, кисә миңа безнең билдәле баянсыбыз Башкортстандан халык артисты Халид Фатихов агайдан миңа флешмобтан сиратылы килеп җитте. Халид агай, флешмобты кабул итәм. Һәм мин һеҙгә бөгөн башкорттарның милли исемлеге буданы эшләп күрһәтәм. Тәүрәттән келәттә булган бөтә холыны сыгарып, тирмән аша үткәрергә кирәк. Әгәр дә өйгәдә тирмән булмаһа, райцентрга апарып үткәрергә кирәк инде. Был шаярту, чөнки хәзерге вакытта бездә магазинда ошолай вакланган Геркулес сатыла. Кастрюльгә бер 4 литрдай һыу һалабыз. Геркулес 450 грамм. Ярты стакан шәкәр. Хәзер инде моны мейсебезне ягып, ошо кастрюлебезне бешерергә утыртабыз. Мейсебезне ягып ебәрәбез. Бездән әле будабыз бешкәнсә, мин һеҙгә башҡорт бейеү көйө хәтерен уйнап ишеттерәм. Безнең будабыз кайнап сыҡты. Бер 10 минут бешкәндән һуң сыгарып һуытып алабыз инде. Һуынғас ҡына. Һуынғас ҡына беҙ унда закваска һалабыҙ. Закваскаға ҡымыҙ һалабыҙ инде. Кумыс башкирский традиционный. Бисмиллахир-рахманир-рахим тип кенә һалып ебәрәбеҙ беҙ анда закваска. Хәзер без ошо консистенцияны йылыға ҡуйып ҡуябыҙ. Бер көндән, 2 көндән Алла бирһә әҙер була. Бузырлап бешә башлай. Иң файдалы, иң тәмле безнең башҡорт исемлеге буда. Эсегеҙ, ныҡ шифалы. 1-2 көн үткәс, безнең бузабыҙ бузырлай башланы. Хәзер инде без аны нитәбеҙ, ошо еләктән үткәрәбеҙ. Биләктән үткәрәбеҙ дә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шифаһы тиһен. Ой, шул хәтлем тәмле. Хөрмәтле коллегалар, һеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ теләйем. Һау булайыҡ, бар булайыҡ. Мин үҙемдең эстафетамды бер кешегә түгел, 2 кешегә тапшырдым. Чөнки был безнең карантин, өйдә ултырыуҙар оҙаҡ дауам итмәҫ, ә безнең филармониябыҙҙа коллективтар бик күп. 3 оркестр, эстрада, лектория артисттары, хор, администрация, тех персонал эшләй бит инде. Һәм тиҙерәк шул флешмобты үткәрер өсөн мин 2 кешегә тапшырдым. Беренсенән ул милли оркестр етәксеһе Ленар Давлетбаевҡа. Ленар Давлетбаев, я тебе передаю эстафету. Инде икенсе эстафетаны мин Башҡортостандың, Татарстан республикаларының атҡаҙанған артисткаһы, филармониябыҙҙың солисткаһы, йырсы
Лилия Биктимировға тапшырыр инем. Рәхим итеп, кабул итегез.